kaThixo. Asenze izinto ezithethwa kaThixo. Asithethi into ezichasene nomthetho. Xa sithetha siyafundisa thina sifundisa ngoThixo. Xa sihamba sihambela ekulungeni. Xa senza izinto ezakhayo zakhe ibandla likaThixo. Asenze izinto ezichitha ibandla likaThixo. Brother, kandicacisele kukwaba bantu bathi bathunyelwe nguThixo apha emhlabeni baphilisa abantu ngezandla. Uyababona mos. Uthini umcimbi waba bantu? Okay, mfowethu. Ngokokwazi kwakho. Ngomprofeti uDaniel, Daniel 12. Ehamba Daniel amazwi atwiniwe. Kube ngamaxesha ngamaxesha amisiweyo. Ukwazi kube kuninzi ehlabathini. Abantu behle besonyuka. Akukho namnye oyoqonda ngaphandle kwalabo ababalelweyo ebomini obungaphakathi. Kube sekuthiwa ke abangcwele bagqitywe amandla. Lo muntu oyobuyisela omnye umuntu ebomini wokhazimlisa okwenkwenkwezi zezulu. Kutsho ukuthi mfowethu ngalelo lizwi lokuba kugqitywe amandla abangcwele. Kusho ukuthi lawo amandla abangcwele babenikiwe nguKristu besukumisa abantu bephilisa abantu yonke lanto lawo mandla athathu akasekho ngoku. Ngoku into ekhona lilizwi ukuba thina sixelela abantu ilizwi uba xa ungumntwana kaThixo uhamba kanje uhambi kanje. Kutsho ukuthi sibabuyisele ebomini abantu. Yiloo nto kuthiwa ke siyokhazimliswa njengeenkwenkwezi zezulu abayobuyisela abantu ebomini. Sibe sesiya kwisishilelo 13. Irhamnqa lanikwa amandla okuba lilwe nabangcwele liboyise. Kutsho ukuthi lawo amandla abangcwele babenawo balwiswa boyisiwa abenza imiqondiso abantwana bakaThixo. Into abayenza ukukushumayela. Ngubani kozofika nemiqondiso? 2 Thessalonica chapter 2. Unyana kaThixo akakazufika kungakhanga kuqala kuvele onamandla kaSathane, onguSathane, ochasene nelizwi likaThixo, ozofika enze imiqondiso kulahlekise ngayo abantu, oziphakamisileyo ohlele etronini kaThixo. Shukuthi abantu benza imiqondiso baba umpostile uPawulos wasixelele ngabo eThessalonika kuba kufuneka bafike bese unyana kaThixo afike ambulale ngokuphefumula kwendebe zomlomo wakhe. Shukuthi le miqondiso abayenzayo yobumnyama akuyiyo yomdala kuba kumdala akho mqondiso. Sebebevela kayo abantu abakaThixo abaphele futhi mamela ke mfowethu. Into esibonayo mfowethu abantu benza imiqondiso basukumisa umuntu kowheelchair. Tobu hamba ngamakhreshi awukwenza ululeke ungahambi ngamakhreshi athandazele umuntu sivumuntu ethetha uyokuthetha idimoni sibangaka safa ukuba lawo amandla bekungakaThixo bebezongena apha emamoshwali bavusa abantu abafile isala emoshwali emthi. Ukuba bekungamandla kaThixo bebezongena esibhedlela bangena emahotela basukumisa abantu baphila abantu isisala isibhedlela se-emthi. Kutheni angaphelela amandla wabo kodwa umdala uphelelisekile? Kutheni bona emsebenzini kwabo bangapheleliseka? Kaloku ndithi mna umntwana kaThixo akenzi umqondiso kuba amandla wawathathela. Umntwana kaThixo uyashumayela kuphela. Hayi bathathelwa amandla kaloku abo babesenza bathathelwa amandla. Andithi bazala nabo bazala abantwana bafana. Kaloku abantwana nabo batshutshiswa bathathelwa amandla nabo. Kuthiwa kaloku bhuti wam irhamnqa elalikhona alisekho liyeza koko liya kwantshabalala. Irhamnqa yiRoma. iRoma yababulala abangcwele. iRoma yamisa inkolo yayo le yecawa iChristian religion. Irhamnqa lithule kuba abantu bayenza umthetho walo. Wathi kuThixo ngamaxesha okugqibela wokwehlisa umoya wakhe phezu kwenyama. Abadala baphupha amaphupho, iintombi ziprofethe, insizwa zibona imibono. Lilo loxesha lokwehliswa komoya kaThixo phezu kwenyama. Irhamnqa uzoxa wehla umoya kaThixo usebenza umoya kaThixo ebantwini libuye irhamnqa lizobatshabalalisa kodwa liya nalo ebhujiswe. Ncaka abantu abasifundela isibhaha abasityhileli isibhaha. Isikhala basiniki basigodlile isikhali sethu kuba bafuna silandele. Nansi ncaka umuntu ubhuti wam mnika isikhala hamba yobhekana noSathane ayozilwela.
mnike isikhalambu umuntu ozulwele le nto uba uthi komshumayezela umuntu umakhela indlu apha uzothi ngecawa soya kulandlu njengoba ngumfundisi kukungamniki isikhali sakho umuntu abantu bahleli nje nabe boqwa zizifo omama bethu kuthiwa bomama bomthandazo kanti